Ma ve xêr dî dost û hevalînî. Çîyê ame aqilê mi, ez wazen şima ra bipersî. Hemî kî wazeno tayê zon sera şarê ma, miletê ma, qomê ma, heval û dostê ma, qijê ma, domanê ma tayê eleqedar bê. Tirkî de nay ra vanê bilmece. Zonê ma de çik o? Vanê mertalî. Jü persa mi esta, nika şima ra pers keno. Ga ora, dim pera. Bi zametino xo, cevabanê xo binê na vîdeoyî de bi zonê ma binivisnê. Nika wazen ê ke mi zonê ma de fam nîkenî, Tirkî biyarî ra zon. Sevgili dostlar, isterim ki Zazacayı biraz aktif kullanmak ve ilginizi uyandırmak adına Zazaca'da bir bilmece sormak, yönlendirmek isterim size. Soru şu: ga ora, dim pera. Acaba bu nedir? Cevaplarınızı lütfen videonun altına Zazaca yazarsanız sevinirim. Hepinize sevgiler, saygılar.